Vaurawng a kan thut ang khan Chin community ten kan en mai turah kan ngai a. Chuvang chuanin hei thu tha in hrilhna te leh midang te hriat ve lutuk loh tur han sawi nan te pawh kan hmang thin kha a ni a. Tin Mizoram mipui te phei chuanin Vaurawng te pawh kha an en lo a Mizo ang chi chuan keimahni Lai community chauh khan kan en thin avang khanin duhsak takin thil kha kan sawi chho a ni a. Mahse khalaiah khanin eh keimah lamah kha chuanin a ka sawi chinah kha chuanin hmangaihna tak tak leh duhsak tak a sawi kha ka ni vang khanin i a tha zawngin a thawk turah te ka ngai ve a. Tin chumi piah lamah kan interview hmasak kha min kai tho zing khawp mai a, zing dar nga leh chanve ah khan ka tho va, hei tunah chuanin dar ruk leh chanve ah ka tho tawh a, tlemin ka ka harh vang deuh a. Ka interview hmasak kha helai ah Mizoram ah Local Council Election Campaign, VC, Village Council Election Campaign in eh keima dinna bial Dampa kan constituency ah khan khawsawm pakhat ah ka zu zin a, ka hah khawp mai a. Chumi zawh Lunglei ah Thaizawl camp ah khanin kawr 1000 leh buhfai bag nga kan va pe a. Chu kan nun haw leh kha hei Chinlung Media Club khan min lo group khan min lo nghak a, ka mu tha lo ani zing ka tho kha ka tho hma bawk si a. Chuan chuan ka interview pawh kha kha min hmuang khanin sam delh sual pheng phung leh hmai bui deuh lukin ka rawn tho a. Zawhna min zawh tam tak kha keimah kha mumang ram deuh nen khan ka chhang a ni deuh ber a na, a pawi ka ti a. Thil tam tak ka sawi zawh tur kha ka sawi zawh hmain a dangah ka pensan thin kha a ngeiawm tawk lek khan thil kha a thenkhat kha chu ka chhang bung a ni tih ka hrethiam a, ka en leh pawh hian. Chuvang chuanin nia mihring hi kan mood a lo off a, hei kan zing thawh that loh leh hei zing kan an thawh phei hi chuan tam tak phei chu an en ngai hi tian an en run run a, ngaihtuahna te pawh hin hmang hlei thei lo a, nang pawh i ni ve tho mai thei a. En ngai en run run, thingpui in chunga melh ngai melh run run a awm hi khatiang deuh period ah khan ka awm avangin keipawh ka hah em avangin ka laiah khanin sawi sawi tluan loh keimah ina ka rilruah chuan awm si, amaherawhchu ka thinlunga topic dang rawn awm si nen khan ka sawi pawlh nasa lutuk kha a famkim lohna khanin mi tam tak rilruah khan a na zawngin a thawk thei tih kha ka hre chhuak ta, a pawi ka ti lutuk a, ka rilru takah phei chuanin aw kan hming hi min sawi min social media hin min troll ngun a, min fak leh hluai a, min bei leh hluai ngun bawk a, beih hi chu kan lo upa chho ve tawh a, ka peih tawh lo sin mawle ka ti a ni keipawn, amaherawhchu engkim kha ka tihsual a ni a, Laimi unau, Chinmi unau zawng zawng te pawn min lo ngaidam teh u, engpawh ni sela min lo hrethiam hram hram rawh u, in tan theih tawp ka chhuahna lamah khanin ka famkim lohna leh enge ni ka hriatna khatiang ang ni lek luk karah khanin ka zawm khawm hlei thei lo khanin eng emaw chinah ka thusawi kha a la kawi duh tan chuanin la kawih theih deuhin ka lo sawi tih pawh ka inhrethiam a, chuvang chuanin a pawi ka ti a. Hei min effect em i tih kha nia min effect ru ve tho va, min effect na chu Mizoram chhung angah chuan hei Mizoram mipuiin khalai te kha chu i sawi tur awm tak alawm tiin mite pawh an han hnem ve liam liam a, amaherawhchu kan Laimi Chinmi unau ber ten an te rilru ka han tina zawk a kha Mizoram mipui rilru ka tihnat aiin hreawm ka ti zawk. Chuvang chuanin i ka thinlung takin helai hi chuan ngaihdam ka rawn dil nawn leh a ni e tih kha kan rawn sawi hmasa duh nih chu. Kan lawm lutuk e. Anih leh khami interview ah khanin eng i thusawi ber khan nge Chin mite rilru tina ber nia i hriat min hrilh thei em? A nia Ka thusawi ah khanin an point out berah kha chuanin ṭawng chungchang leh bazar a va sumdawnga thawmhnaw man to lei tih bawr vel leh in luah man san leh san loh tih vel te kha ni maiin ka hria a. Chulai ah chuanin nia kan sawi zawm lawk i rem tih chuanin ka han sawi zawm lawk ang a, khami number one a ṭawng chungchang ka sawi pawh kha chu zingkar ania ka sawi zo hman lo i hrethiam em? Ṭawng chungchang pawh kha a ṭawng kha hmang suh u ka ti lo va, Mizo ṭawng hmang rawh u tih thu kha ka sawi hman lo, ka sawi lo hrim hrim a. Amaherawhchu chin ṭawngin an ṭawng a ka tih lai kha kan rilru a na tih ka hria a. Khang pawh kha ka sawi ka sawi zawh hma khan ka kual thui lutuk kha i thil dang dang ka thluak a rawn lut nen khanin hei ka sermon ah pawh hianin Ka thupui te kha theihnghilh khawpin hmun dangah ka lo sawi kual ta thin a. Chutiang khawp chuan thupui ah eng eng kha nge aw ni thil a ka sawi kha ka pehsan ta daih mai si a tih tur ang khanin ka sawi kual thin a. Chumi chu tawng chungchang ka sawi pawh kha ka peng kual thui hman deuh hlek a ni. Chulai chu chungchang ka sawina chhan pawh kha a awmzia tak chu hei Dawr pakhat ah hian ka kal a, ti hian min lo hrilh a, i Sailo um kan dawr ah hianin refugee ah ho hi an rawn lut thin a, kan Burma unau refugee ho hi. Thawmhnaw hi an rawn lei huai thei khawp mai a, lai hian an rawn tawng a, refugee an ni tih hi an tawng atangin kan hrethiam mai a. Chuvang chuanin a tih kha i keimah khan khami tawng chungchang ka rawn sawi chhohna kha a ni ber a ka tum chu. Amaherawhchu i khatiang anga a tawng khan tawng su kha tihna ni lovin lai tawnga an tawng chiah a anmahni i shopping han bazar kual an hmuh khan a tlangpui lungtlai lai unaute chu Mizo tawngin an va tawng vek avang khanin an inthliar hrang thei lo a Mizoramin. Chuvang chuanin Lai tawnga khatia dawra an han tawng kual vel khan refugee an ni tih an hrethiam thei a. Chutah chuanin thil te hi an rawn lei to ngam khawp mai, an rawn lei huai ngam khawp mai tih bawr vel te kha min hrilh a. Chutah a sawi zawm zelnaah chuanin hmannia ka sawi kha ka sawi zawh loh chu heta heng ho hi Ti hianin pawisa in khawn sak a, in concert a, kar khatah vawi thum te bawm in rawn dawh thin a, keini dawrkai tan pawh a nihna takah chuan a lo rit ve thin a, kan hausa bik lo va. Chuvang chuanin ih a NGO a kohhran leh gospel singer leh love song singer ten Thlakhat chhunga in bawm dawh ringawt pawh hi a tam a, YouTube ah live in in khawn sak bawk a, hall ah in concert sak bawk a, LPS ah in concert sak bawk a, eh hei local channel ang chi ah. Chuvang chuanin chutih rualin pawisa hi kan nei tawh lo em em a, in rawn khawn reng a, chutih laiin anni lah hianin an thil an rawn lei hian an lei huai thei bawk si a, enge maw hei awmzia le kha a rawn ti a ni. Chulai chu a hetam atangin mahni a ka sawi kha thenkhat chuan in helh tih pawh ka hria pawi ka tia. Ka rilru a ka thinlung taka ka sawi duh chu foreign lamah darkar sawm chuang te in inhlawh a i enge ni in hah a in chau hle a ni tih pawh ka hria a. Khami kara in pawisa thawn kha in chhungte kha in hmangaih a, hreawm taka awm tir in duh lo va. Tichuanin an hreawm theih an nuam thei ang bera an awm theihna turin pawisa pawh in thawn tih ka hria a. Amaherawhchu khami in pawisa thawn hmang khan Mizoramah vawi tam pawisa kan lo thawn sak tawh avangin helaiah thawmhnaw tha lei suh se kan ti lo. Nuam deuhin an theih tawkah chuan awm rawh se. Amaherawhchu a ral tan zawk kan pawisa khawn sak a te kha hausak hmel deuha an lan leh kha an han lang leh kha mipui kha an lai a, mipui khan mak an tih thu min hrilh ve a nih chu. Chulai chu rawn sawi chhuah ka tumna kha a ni a, tawng te leh an an va bazar an va shopping chungchang te kha. Chulai tak chu dawr neitute kha an thin a ur lo reng reng a, A mak an tih thu min lo hrilh ve tihna a ni. A chan pawisa kan khawn hnem lutuk kha khawnge kal tih zawng thleng khan an ngaihtuahna pawh a awm ve tihna a ni ang. Thil hi keima mimal rawn sawi a ni lo a, khawngaih a viewers te pawn min hriatsak tur chu keimah hi Chin mi refugee buaipui a ka buai em avang hian an thinlunga an vei zawng te hrilh hrilhna tlakah min ngai a, chung chu min hrilh a, min hrilh khawm ho kha kan fimkhur theih nan Chin community ah khan hetiang ang Zoom meeting kal tlang hian ho u i fimkhur deuh hlek ang u aw tiin awareness ka rawn pe ru kha a ni a. Khalai tak kha helai a Mizo khawvel ang velah chuan kan page a hi an thlir ngai lo va, a lo viral kan ring lo va. Chuvang chuan kei chu in tan a rukin he Mizorama refugee awmte pual hian in hnenah refugee awm dan chungchang leh a chhia a tha rawn hrilh turin intelligent angin ka awm ru a ni tih angin ka inngai a. Tichuan ka rawn hrilh ru chu tihna ang a ni kan fimkhurna tur kha. Khalai kha kan dawngsawng sual lo, kan dawngsawng sual deuh hlek niin ka hria a. Kha ngaih takin kan ngaihthlakna beng kha i a tha zawngin i her hram hram ang u tih kan sawi duh bawk a ni. Ya.